Mapuroi Babirena Kupang na Tarakpagi China do Kang Boina, Toinu, Mamaidunan Dunale. Biren so asauba, Bendaba, Ningam daba Mayam Sin Punsin Kibana, Masado, Wangang Topa Pauangamdre. Toinudi, Mapuroi Bagimato, Amadi, Nasimangonda, Kupang na Tarakpaduda, Mabunging Adukimating Nushirakle. Mamit Anidu Ira Chen Bahurakle. Mapuroi Bada, Warauna Yinglaga, Wangang Laketo Bada, Nasai Makai Wangang Topangam Dana Layamba Birena. Asauba Magaloyan Hai Nang Mangla Sukota Bataba, Adusu, Heck Nabuk Tokin as Amapu, Hatpangam Laba. Nang Shibukaramba Mamano, ha Nang Bumiro, Natragas Haro Kaishunataba, see but the Supu Bayara, Redabalantum Kara de Mitaduna, Bookjail pick for me a Manatoga Batabak, Nang Natorungani Habese, no Mutasukалudi. Nasi have a numit acidagi, Nangu Agilo in a Binikotuna. Nasana tau Zerubigi Dandidi, Shoydan a pigan. Isanupa hat kibagi dandi, Pangdanadi doinang. Napunshi supa, Nang no one, Kashum sang asida, Kanala is dabami amagum, Jack na Kambodo Uraga, Aigitamosha, a pen boyraki. Hired liba Mapuri bagi Wahaido Tabata, Toinu, Kapladuna. Muy papa, Aigi was a mutadi tabiko. Abo Dulana Sulo Bikino. Wamakatagan. Ay, Nang Nangambo Matatanindi. How's now, Mo? Karamba Simjin hasn't bo I Hiraga, Nasana Nasabukan Zaki Nazaribino, ha? How's it tea? Madugi Kana of Hungler. Wakal Tenbi, Nasagi Oizabata Tibinangdi, Napunchi Supado, Kashum sang as the Himbataban. Nasana Suzaki, Mairi Edugi, Meiriktugi Meisa Pangzabataban. Handak Mapo Asimagi, Aina Nambo, Nakpiba Kakmamler. Tabang Mioiba Ama Oina Poklaga, Mioiba Magi Wakal Siendaba. Nangdi, Naitum Kana Lazadraba Miss Amagum, Hingbataban. Wahai Asi Haram Lagabiren, Mapam Adagi, Yam Sauna Tokri. Mapuroi Basai Krabamatung, Toinu, Machindu Makutnamen Sinduna Kaplami. Hausiktama, Ningam Davana Pig Tankre. Mana Soy Kibalan Kibadukidamak, Soy Krelan Kre Hainabagi, Danza Amatasu, Mapuroi Bana Pibiramdre. Kalu Kaluraga, Hausiktamak, Matamoido Pro Prokzakna, Kang Bahibado Oire. Macana Pabu, Hat Kehaiba Wakaldi, Kandi Kan Kidabani. Masana Pabu Pazinduna Tamlaga, Masana Pana Yumda Latrabadi, Mamolin Toibu, Yumda Gitanto Kinaba, Sinkibani. Mana Kaluba Dugi Onatainabada Oina Tokibana, Nasigi Pibam Asi Oikibani. Pain the Ningam de Haiduna Hausikti, Garikanari, Bumna Maknamabu Mirai Birabada. Masana Tauzuruba Gimatung Inna, Mapunsi Supado, Naitum Hingbatabani. Asumna, Matam Kra Housing Kre. Punsiba Hatpada Sena Kibasing Adusu, Korta Putokuna, Maralgi Matung Inna, Mapunsi Chupa, Padok Bikre. Noma, Ningtem Amade Limbido, Lintoyo de Laklami. Ningtem na Wari Pumba, Matema de Lirami, Wari Sing the Tabada, Lintoy, Kapladuna. Karin Imamag Nasigum Matabaktorungani Habade, I Kalude Pumna Maxe, I know you might do the Amdrabadi, Tula Moida Banico. Jogi Punsina, Lamakang the monkey was it. Aina. I say I had a patrivano. That's all. Nasi, I hung beyond the mist away. That's all. Si Hairaga, Hik Long Namukap Turagli. Matay Magimato Aduda, Ningtem, Nungaitaba Magaloinana. Itema, Adumaina Nasana Sabu, Lana Lobigan. Hataba Migi Hidal late Habadun. Hosicti, Maraleba missing do. Court Namapunsi Supa Pado Pikraban. Nasina now Piga, I coin in la Ibase. Itema below Black Liban. Nanao Hila Inista, Yum the son of a Taurus. Hired Liba Wadu the Lintoi, Wakal Meha, Kalabagitunda, Asum Nahai. Ningtem, Nana Tema Waran, that's all later about my pum to the. I am Mohana Salary in the country. Hired Liba, Matema Giwa head to that Ningtem, Matema the Yanglei, Lambia Madi Ningtem, Makoya Nichangduna, Panakan Hiraba Pauba, Lintoidi, Jesse Habayaramdre. After 20 years, Ayuk Pumapan Muktaba Matamni, Ningtem Gimayumdani, Ningtem. Mapanda leptuna mamaidu imumlumda onsilaga hairakpani. Loi dribaran he mama nangbo. Thengene matam se ayokre.
Noi nupi gi haunabi amuk nindana leirabro. Lembi imungdagi phidu semduna machinda murum sonduna thoklei. O loire ngai haktang ke base nena ta na ke bhek phangde oiba. Tanop satpa yabro. Harasu phatrasu aise MLA amagi nupi ne. Ningthem magi nupi na ngangliba mayamdu amata tadana mamit kuptaba makai magi nupi lembida yengduna leiri. Haima ho karino adu hunna yenglidubo aisibu amukta udribadawna. Mama nang singasidi laima phajai he oiba. Hanu thangsidane phajaba sum hingali aigi misinara karino. As moi papung sima hanu thangsidane kai kandabada ngausinai ho nasan papa khang pharabane kaubigano. Phajaba haisidi losindura thamba yaba natin he mama. Tanja aduda machanupa Yohendu imungdagi thoklei. Ima baba kadai jatoino? Hanglakliba machanupagi wahang aduda ningthemna machanupada onsinduna. Ngasido nangi bachaugi mingda saba hospital do sangabagi chatluge tawbun. Nangsu yawuse haraga namana haiba ngasi exam ama lei haine. Exam do loiraga horen ngaihak lakpa yadoiro. Hoi baba mama lembi na mo hairei. Bungo exam do matam sana chatluko nangi sanabane imana semduna thamamabani. Ado paisa kita piramu. Haima karigi paisa no? As hangkraponi. Ngarang da sunangbu lising tara laukhidaine. Loigre. Haima kari da sizinariba nangdia. Poyeng pikre mima. Poyengbu lising tara pinabran he. As ima aise mantri amagi masane migi mamangda ijat mangba yaba nate. Hojik matamdabu lising tarabu paisaro. Kayadano ne masya. Hey nang ama kama helabani ko. Paisagi value se khangna chatluko nang. Yohena wangang laki tawbada mapaning themna phat hairei. Mama wa makha tarano. Nasana hariba paisa do kayano piramo. Horen ko na tapna ne ai nasana pasiga wari sanarage. Si hairam laga sumang matonda khamduna leiriba gari duda ka khatana phamkhri. Lembi na machanupada onsilaktuna. Paisa bu kayano nangna piyo hairiduna. Lisingkun. Adu yamba paisa dudi nangdi kari da sizina doiba. Ha. O itugi sana ama saragane piki ge tawba. Haima masi kaya no yenguni masya. Mama isi kaya da ikai khangri no yengoba. Mama engondabu wahai sima haiba ngamini he masya. Nang napaga igana luna tawbadane naw yam zawrabani ko. Napa na wa ngangdre mati nang adu hakna sungausinunu. Napagi machingdo khara khangna chatluko nang. Haring khedi yam phabani. Halaktradi ne sini na ni khangdabani ko nang ne napagi khupak saba soidrabani. As paisa khita piyo harbai haure akhomai haunabi. Case oinadi leite nangi GPay number do ne kapage matam sana saluko gari ga do yenga thaukoi bungo. Si hairaga lembina machanupagi number do da GPay dagi lupa 10,000 kapami. Paisa do kaplam maba matung lembi su gari da ka khatuna phamkhre. Lembin hek phamtharakpaga driver duna gari thaudokuna chatkraba matung ningthemna tongliba gari adugi maningda escort ki gari do inaduna chatki. Asomna mama mapa chatkraba matung Yohensu imungda muk changlaktuna college satnaba loisilami. Somda Thanil gi mayumdani. Thanil gi nupi Lakshmina machanupi ka da changlaktuna. Imagi bema nangbu hawgalo haibani ne he. Karino pung tara taraba phawba tumsilaga leirisibo. Nate nangbu college ka amata chatlaroi harirami. Leisi henbi tumduna leirambadagi mamana hawdoraliba do taraduna. As ima nang sidi fazana yeli hawoiba ngahakta nungaina tumkhige tawraga. Hey hauji putumba matamlan he pung kaya tare ha nang khangbro napa laadine nang asi soidrabani ko nang. As bit kalo ti hawoiba. Hey sasa hawgal nasado fresh oithoga makhada yam thuna kumlo ko. Napa halakpana hanja sanina. Si hairam laga mama Lakshmi do machagi kadagi thokre. Leisi henbisu masado ihei hainadana phamungdagi kumthaduna bathroom da changki. Ngehakki matung Thanil su mayumda halaktuna kitchen da changlaga. Hey mama nasadi college sakhrabro. O loisil hauribani. Haima nangdi hauji phawba loisindana leiramsina kaidawraba. Ngasi do punsibagi mingda saba hospital do sangaba chatkadawni hairaga.
Kayang kuinigi loisin babo, nasa nupise, sak pizera maga loisilagi tawni. Matam si ayaw krabani ko, sasa loisin na ba tawro? Ibani na sa kibada nasa nupidusine, drop taw biram na ba? Hoi hoi. Thanir, wa makha taramdana jakhumdagi thokre. Nakalamadana Linthoigi mayumdani. Linthoigi machanupa poireidu yumgi nakanda leiriba inkhol aduda yopak ma pairaga inkhol kana tawri. Tanja aduda mama Linthoi ising glass ma puduna laklaga. Bunga, sese, ising haibado sida leire. Nate nangbu college satpa thengdribro. Mama na pirakliba ising glass adu lauraga thaklami aduga hairei. Ima, matekshi matawbo loisilamkhige tawbani. College satpado thengdoi oiredine horen halaga mu loisilone chaksu loirabani. Iru mai thajanaba tawro. Imane nangi chak thibiramagi. Hoi ma. Mama Linthoidu imunglomda amuk changkhre. Tanja aduda yaisna college satnabagi poireibu hawbala ami. Thongal hek kansilakpaga makholdu iyak hek yakna. Da poirei, loidribo! Poireidu inkhol torombadu chap leblaga. Haima, yaisna, mangol phawdi yawrakhone nangbo. Thongal-dagi leplau lauraidubu kaigino mi. Si hairaga poirei makokta yetliba phi adu lawthoktuna mamaida kariba humang adu phiduna taitholaga yopakto paiduna shumang nomda laami. Shumang hek yobaga makhutta pairiba yopakto thamlaga. Yam ngalli na ngaside. I, hauji singaleba. Pung kaya takharge khangdro. Pungga yengodre daidi. Ado, nangbu chaka sarabo. Noida nangga pulap sage na charakte da. As, beragi nupine be manangse. Yam pizaning da baywaro nangkise. Pizaning dragana chabidra loire kaino. Hey, taning deko. Imung da zango. Aduga khudaiga phadi sapon gada amukta lawthoro. Irung ta hana luthoki. Aduga sakto punna chaminarase. Imana sak loi khrabani. Aibu hek laaba. Mai pa khonse hekta sira dawni. Aise magi matu du ngai ne. Phadi sapon khudai puthoro kaina. Hauzik oidrasu. Hayengwa itu oidaw leirasidi. Si hairaga nokfet tawsili yaisnada poireina. Nupa adugi mataw aduda yaisnadu sugalamlaga wa mata hairamdana phadi sapon lawthokpa imungda changkhre. Ngaihakki matung phadi sapon amadi khudaidu puthoraktuna poireida piraga. Sasalosilaw ko. Phani. Si hairaga pukri leiriba donda chakre. Yaisnasu imungda changlaktuna chakhumlomda laami. Aduga Ine, kay insang thongge? Linthoi mamaidu yaisnaromda onsilaktuna. Aima, yaisna, isala edana. Nang da poirena ne hangam thongo dana thongi. Nangbu chaka chara abro. As, kaide chakno daine. Aidine da poirega chagena laine. Phare. Noi da poire dubu iruza horabro. Hoine, iruza baza khrabani. Adudi nang da poire laga chaminaroko. Asumna ngaihakki matung poireisu irujaba loiraga magi kada changleduna mapi hongdokpa loiraga sakhumda muk changlei poirei changlakpaga yaisnana. Nupana bo dukninba haunabro. Iru luzaba bu pungja tre changine. Chaklambana pukse mathang makha oledi. Sasalawo miya. Lamadi chaba ko huramba yadro. Si hairaga yaisnana phamliba duki manakta poireidu phamtharai aduga mamada onsilaktuna. Ima, chakpiro. Linthoi su machanupana chanaba chaktu pirami. As, ikhoi magi hangam thongbasidi phajana hawrani he. Manam phawdi neire kaino. Si hairaga chaktu kothaduna chaba hawi. Linthoi di machanupaga yaisnagana munna duna chariba matawdu ngaihak yengduna leiraba matung. Haima, noi ani bu tapna saun he. Phunna batare ne noi bo. Nga se khitang mon phatri. Nga ga se hapakhi chaksu leiri ko okta sairo hapake. Nabuk thanaba chaw ko. Ine, chakidi yarani. Ado hangama pangdo kitang hapiro. Ado ine, nga do mundrasu dam hapiro. Nga bu lengi haibro. Hoi, hapake. Si hairaga mama Linthoi namu nga tawbado hapirami. Aduga ensang dusu hapirami. Asumna chak saba loireduna anido mapanda tholakli. Linthoi su mapanda tholaktuna masanupabu manam nambirami. Manam nambiba loiraba matung bungo gariga do yengdana tapna thauko thenge kaina hobe amuk thaugan. Hoi ma, ado mamhalga inehalgana ngasai ungonta loisilaga chakhridubu kaidano. Thabaga machatkani hairambani kaida chatlino haibadudi hairamdre. Tasengbadi
machanupa poireida asengbo wado haiba nungaitapagi haidabani yaimага sanaleiga chaikribadu punsibagi mingda sariba hospital dugi sangaba chaikribani masu chatkadoribani machanupana college chaikraba matung chatke khanduna machanupa chatpa ngairibani poirei suwa makha taramdana magi gari masadu thaudoktuna yaisnaga punna chatkri machanupa chaikraba matung machinda tapna sholi nazo nachanupa se pakhang bhar nongma natraga nongmadi soidana mabu pokwa mapa kanano hanglakani matamaduda ai kari pakhum piyo haibana nazo leiramlabadi ngasi aina wari base waramoidabani ko somdana college ki getani leisi henbiga mamanabi penugado geta leptuna leiri leisi henbidi mangaktu thangatuna kanagumba misak ama bulakba ngairi leisi henbigi matawduda penuna hairakpani ibema nangbu nangaktu tekpa tarene as ngakta tumi layuko ina I kabane nanghondoi tainarakani I nangdi kaigi I kariba ho amado hauji phawba laktabagi ama di kanano ho aigi crush to haima ibema nangamane ngahorga lambida chatpa soidre mamida khausabase kenta kanadabani adui sarukti nungsi ko hayo harasu yade do nang toriba is nupi aina nupaduda nungsi kamai haiduno pamu pamadine nungsi haibada akaiba kaisu leite ko as tathi mo chaira dina kibaini hera masu adu khakna wakhal yaudaba midi oiramoida mi amana nungsi pami hairaga kamaina tathi sairaktoino khangdreda wakhal sa mawon khali mabu nomoto uhodradi thamoisa hekta langtakni leita phang khangdi magi wakhal da aisa ungau henga hal aina college laisa mabu uba phangna bala ini bema is leina di yamti enjalamine nu pise mabani na wari sana duna leiringi tanja adudani poiregi gari da thauji laibado maningda yesna haplaga lakpado bada leisi hembido sauning lami nupi ani duna geta leirambado ubada gari do khamlaga poireina hairei kana ngairamino hairak liba nupa magi wadada leisi hembidi kemta khumdana nupa duda munna yengduna leiri nupa sing asidi yam thina naptharaga lai ngaurok ngobo maithong nupa da nupa manba sawong sada madu ubada leisi hembido pungau ngaukhre poirei su haiphe leisi hembida yenglei ani do michana badingamda mamai do hat amu leithoknaki penuna oina khumlei da poirei mi mangairambani o adudi ngai hor ekhoi changamage ko si hairaga changkhige tawbada yohengi gari da thaujilaktuna poiregi gari mamangda phat khamjilaklaga gari gi thongdo hangdoktuna yohendo yam kakna kumtharaklaga poirei amadi leisi henbida yenglaga khon khara kalapna swai sida kari film gi sinno nammaga leiramsibo haire iba waduda maningda tongduna leirambi yaisna na khumlei paktaba film dugi sinmati ama namambane ngasaidagi paktaba sabinaba mi leitabagi waramini nang lakpa yam phare yohen nangondadi yam sanani nangoina kumge komodana haire iba waduda yohendo shaurap tawna hey yaisna nangi se mi usijira yaisna gari dagi kumthaduna e wakhal do nari aidi ichamjam haibani ko saubra ken saida kuina leiradi ai I karak pasoidre da poire changasira o si hairaga gari da muka khatuna phamtharai hek phamtharak bagani yohena poiregi gari mamangduda lepsilaklaga aigi lambida yetki khalakanu nangumba amaga aiga lamba pabada nangdi am nauri ngasi dagi nang amu hana leisi henbiga wari sanaramba yar masa aigi last warning masida nang indraba college asidagi nang butan thokpa ngamba mini haibasa nang kauganu poireidu kente khumde mamit anido yohenda khana yenglamlaga gari do haipe leithokduna park tawpham adonda chatkre poirei hek chatkibaga yohendo leisi hemida onsilaklaga aina pamdaba thabakse nang kayam kuina tawkhine haire iba yohengi wado taraga leisi henbi nokningdaba minok ama nokladuna nupina pamdaba haisa pamdabani nungsidaba mi amabu kamaina namdana nungsiyu yadoino nangna phana hairasu aigi thamoi sidine nangbu nungsirakani haibasimadi mapoksimagi thajadre ando ai changi somaina lambi lamkhangda nupi angangda dap tawraga kaisu kanaba phangu
ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯦꯅꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯣꯍꯦꯟꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ